lazournen pour sa Zedi le 22 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, One Voice i anonse ki zot in aret tou negosyasyon avek gouvernman Sesel, reprezante par Minis Anthony Derjacques ek lakonpannyen CCCL Marlon Orr. Departman Lanvironnman i organiz en roadshow avek partisipasyon son bann partener pour montre progre ki zot in fer anver proteksyon biodiversite. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz Praslin fer en gran legzersis tenny dife dan lafore Zimbabwe, sa dan kad en formasyon ki zot pe gannyen lo ki mannyer pour azir dan bann ka irzan. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasosyasyon bann viktim leksplozyon ki ti arive Petit Paris kot CCCL le 7 Desanm 2023, One Voice, in anonse ki zot in aret tou negosyasyon avek gouvernman Sesel, reprezante par Minis Anthony Derjacques ek lakonpannyen CCCL Marlon Orr. Dan en kominike, Komite Egzekitif sa lasosyasyon in dir ki zot pou aprezan servi bann lezot mwayen legal pour rod lazistis ek konpansasyon pour bann viktim sa leksplozyon. Dapre konpran, sa lasosyasyon ti pran sa desizyon pandan en rankont ki zot ti fer de Dimans pase, le 11 Me. Nou'n kontakte Chairman ek Vis Chairman Komite Egzekitif sa lasosyasyon pour konnen akoz ki zot in pran sa desizyon, me zot in dir nou ki zot pou donn medya plis detay dan en konferans lapres ki zot pou fer byento ansanm avek zot avoka. E pour note ki en pti pe plis ki 500 manm i anrezistre dan sa lasosyasyon One Voice, ki son bi se pour anmenn devan lavwa e zentere bann viktim leksplozyon kot CCCL. Larmoni ek lanatir e osi devlopman dirab i tenm pour Lazournen Biodiversite sa lannen. E pour komemor sa lazournen ozordi, le 22 Me, Departman Lanvironnman in organiz en roadshow ansanm avek son bann partner tel ki SIF, SPGA ek Marine Conservation Society Sesel. E sa i avek bi pour demontre progre ki zot in fer pour protez nou biodiversite. E sa legzibisyon pe fer kot Camion Hall depi bomaten. E dan son ladres pour selebre sa lazournen, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Fabien Joubert, in eksplik lenportans biodiversite e bann menas ki afekte nou biodiversite. Nou bliye ki san biodiversite, nou pou napa ler prop, nou pou napa manze, nou pou napa medikaman, nou pou napa delo, e nou klima osi pou deregle. Me biodiversite, globalman, i pe redwir. E plizanpli, nou annan bokou lespes ki a risk, menm Sesel, nou annan bokou lespes ki a risk e ki nou bezwen port latansyon lo zot legzistans kontinyel. Dan Sesel, 477 lespes i ganny konsidere konman menase dapre lorganizasyon IUCN, e sa i lo son red list. E nou osi annan degradasyon nou bann ekosistenm avek bann menas, par egzanp, bann lespes anvaisan ki pe antre dan pei kontinyelman. Resaman nou'n vwar enn ki'n antre, ki'n afekte pye fisiter, me nou annan ankor lezot ki pe ganny menase akoz bokou dimoun pe pran bann aksyon kot nou pe fasilit mouvman bann lespes atraver bann lafrontyer. Nou osi annan devlopman ki degrad nou lanvironnman e ki afekte biodiversite, polisyon e osi bann pratik kot nou detri bann lespes ki an danze, parey touy torti, zwazo, etsetera. Sa kriz ki nou pe vwar, i pa pe afekte zis biodiversite, me anefe, i pe afekte nou posibilite ek nou bann lavenir konman imen. Sesel in ofisyelman pran son plas lo Komite Mekanizm Finansman Lapes Lorganizasyon Mondyal Komers, WTO Fish Fund, sa apartir Lendi le 19 Me. E i ti premye pei Lafrik pour siny lagreman lo sibvansyon lapes an Mars 2023 ki fer provizyon pour bann lareg pour redwir bann sibvansyon danzere e protez stok pwason mondyal, anmenmtan ki i osi konsider bezwen bann peser dan bann pei ki pe devlope e bann pei mwen devlope. E dan en kominike, Departman Lapes in dir ki pei i donn son langazman pour fer avanse sa fon atraver en lenplimantasyon enklisiv, baze lo bezwen e konsantre lo rezilta. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz Praslin pe fer legzersis tenny dife Zimbabwe dan kad en formasyon 3 semenn ki zot pe gannyen lo ki pli bon metod pour azir dan bann ka irzan. Sa dife i enn ki'n ganny mete par ekspre pour ki mannyer bann zofisye Lazans Tenny Dife ek Sovtaz i met an pratik teori ki zot in aprann depi Lendi le 5 Me, e i annan kat eksper Franse ki pe obzerv zot, e de i bann formater ki sorti dan Minister pour Zafer Entern Lafrans, e de zofisye sorti kot lanbasad Lafrans. Parmi i Lyetnan Kolonel Christian Barou, ki lanbasad Lafrans in anvoye sorti dan Departman Sekirite ek Ladefans. Alors, en fait, il s'agit d'un exercice de feu de forêt de grande ampleur ou de bushfire de grande ampleur. Et cet exercice est très compliqué à gérer parce qu'il se déroule dans un secteur très habité, avec beaucoup d'habitations, ce qui fait que la gestion de la sécurité de tous les habitants est complexe. Et du coup, le SFRSA essaye de mettre en sécurité autant les personnes que de combattre le feu, ce qui est très compliqué parce qu'il y a des choix à faire. Et ces choix, c'est d'abord mettre en sécurité les personnes et après combattre. Lo kote spor lokal, bann travay reparasyon lo bann vestyer, lasal pour refri ek bann lezot fasilite dan Stad Linite i lo bon semen. Antou i annan kat diferan vestyer ki travay pe fer lo la, avek enn ki'n fini konplete. E sa enn vestyer ki'n fini ganny repare i enn ki par deryer Stad Linite ki vir avek lanmer. Antou sa vestyer i annan kapasite pour pran 25 dimoun asize. Aldo Rose i Senior Project Manager kot Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, e i koz lo sa bann travay reparasyon. I annan bor isi deryer ki vir avek lanmer, nou apel sa East Wing. I sa dezyenm changing room ki nou servi. Li in konplete, i annan de kote. I annan en pe louvraz ki nou'n fer anndan. Aktyelman, en pe louvraz, nouvo lapentir anndan, pour li kapab tir sa bann vye lapentir, flooring, epoxy flooring, tiling dan toilet, nouvo lockers, lalimyer li menm nou'n sanz tou. Vit, lafnet, nou'n fer osi bann nouvo frame aluminium pour laport, pour sorti deor. Baraz avek laport ki vir anndan, pour boul pa kraz laport. Avek bann lafnet osi, i annan bann baraz, burglar's bar. Nouvo laport, nouvo showers, nouvo toilet li menm. An zeneral, lasanmben i totalman nouvo. Lo kote locker room, i zis sa konponan lockers ki nouvo. Apard sa, miray en pti pe pli prop, finishing i zoli avek lapentir. En bon pti renovasyon nou'n kapab akonpli fer lo sa kote isi. Louvraz pe kontinyen lo kote main stand, lot kote, sa main changing room ki nou servi, i ongoing e i osi, i sipoze pe al terminen soon. I pa en gro louvraz. E sa size in anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.